Tere, te kuulate Aesthetic Podcasti 14. episoodi. Tänases saates on meil külaliseks Marko Tooming, ehk siis alias Jokker. Tänase episoodi eesmärk on teadvustada inimesi rohkem erinevatest dopinguteemadest ning kindlasti meie eesmärk ei ole neid propageerida, vaid pigem tekitada sellist tervislikku diskussiooni nendel teemadel. Siin on kõik Aesthetic Project. Tänks, nii, aga võib-olla kõige alguses tutvusta ennast paari lausega, et kindlasti Eesti fitnessmastikul olevale inimesele oled sa ammu tuttav, aga võib-olla siis teistele meie vaatajatele, et räägi paar sõna endast. No ma olen sealt padjaklubist, siis ma olen sealt beebilooste reklaamist, siis ma olen Siberi võmmist. No selles mõttes nagu inimesed teavad mind selle järgi võibolla, et siis kui tänaval tullakse, siis ikka selle järgi, et aga kui turismis me ei oska ennast tutvustada, nagu, et võibolla siis mu hüüdnimi nii-öelda Jokker, mis on mulle, ma ei tea, kaua juba külge jäänud, siis pigem selle järgi tuntakse, võibolla isegi nägu alati viida kokku, siis ma tean, et on viidud ka teisi nägusid kokku selle nimega Jokker. Nagu. No kuidas sulle see hüüdnimi üldse tekkis või sulle külge hakkas? No kunagi... Kui ma kuulusin sinna nii-öelda fitness.ee punti enne kõike seda Bonzuna välja tulemise asju, siis enne seda, kui ma sattusin sinna fitnessisse, siis alles internet avastati, eks, siis hakkas see tulema, siis oli igal ühel oma väiksed kodulehed ja siis mulle ka mingi kulturismi väike alane suuke koduleht, mis paar klikki oli suukest, no, kirisid paar lehte, siis seal mulle seal oli mingisuguse, tegin mingi anekdoot, ise mõtlesin välja, tegin mingi naljapilte ja siis kas ma seal fitnessfoorumis ka kuidagi figureerisin, siis ma ei olnud Jokker nimel, aga siis ma kuidagi hakkasin Ott Kiivikaga rääkima, Arnold Tokkoga, et siin kutsusin mida fitnessis, ütlesid, et meil on siuke äge koduleht, siis oli ta veel Amazon vist. Mm-hmm. Et neil on kõik äge, aga neil siuke huumori rubriik või siuke puudub, et mm-hmm. äkki ma hakkasin seda toimetama ja siis Tokko veel ütles, et mõtle endale mingisugune kasutaja nimi välja ja see jääb sulle elu lõpuni külge, ja siis ma mõtlesin, noh, Joker, niiku, et noh, see tulebki sõnast niiku, niiku, naljamees või. Et, nii ta küll käi. Mitte sellest tahtsin ka veel küsida, et sa oled vist selle Bonzuna kogukonna siis täitsa algusest peale vist selle kõrval olnud või? No see Bonzuna leht tegelikult hakkas üldse selles pihta, et see Marek Kalmus siis kui ta siin Anu Saagimile valetas, et ta läheb kui Hollywoodi filmi enne ja siis et teile kutsuti sinna, siis Anu Saagimi uskuma tuligi tohutu, noh, meide kajastas, kui mm-hmm. Marek Kalmus läheb Hollywoodi nüüd näiteleks ja siis Marek iga pärast, no ma tegin nalja enne ja siis oli hästi pahane, siis ma nagu Kalmust nagu ei tunnud eriti, noh, ma tead, see mõdugi, kes ta on. Ja siis võtsin ta kohan, siis ütlen, kuule, tehme selle filmi ära ikka ja siis tegime selle mingisuguse... Mis selle nimi on, mingi halastamatu? On suuna halastamatu ja kompromissitu. Ma vist olen isegi näinud seda. Kus meil õnnestus siis kogu see tollajal see fitness eliit nüüd sinna filmi kõik kokku panna ja siis mõelda välja mingid väiksed rollid iga ühele. Siis kindel siis... kotsus oli seal. Jaa, see on kõik need, kes need tollajad tegijad olid. Et sealt kuidagi, ja siis me tegime selle lehe vist, me tegime alguses nagu selle filmi pointiga, aga siis... Samal ajal mul hakkasid need suhted sassi minna Mardant Okko ja Ott Kiivikega ja see on nagu noh, siuksed, noh, ikka nagu vaata kokkulepid vahest ei pea, siis on seda solvumist ja siis me nagu Marekiga tegimegi selle Bonzuna Saidi foorumi esialgu eraldi ja siis pärast kui need toidulisandid asjad tulid, siis me saime kuidagi selle Timo Majuriga kokku ja siis me kolmekesti mõtlesime, et hakkame seda asja ajama ja siis noh, algul läks ta väga äge tööle, saime tohutu reklaami seal Õhtulehes, kus meid tembeldati nii-öelda steroidi portaaliks mm-hmm. ja aga samas Õhtulehes läbi käis, siis meil see külastat arv kõik mm-hmm. niimoodi, et oligi üle öö tegelikult tekis see, et tänud siin kohale Arnold Tokkale või tegelikult andis tuule tiibadesse. Okay. Et niimoodi jah, see kuidagi on tekinud. Okay. See, jah, veits nagu seda kõike kuulen, siis vaata, see hakkas nagu natukene leian nagu sellist sarnasust meie selle, noh, sellega, et me lihtsalt hakkad kuskilt midagi tegema pulli pärast, vaata, ja siis teed selle pärast, et see meeldib sulle ja siis lõpuks nagu sealt kasvab nagu mingi suurem asi välja, et see on siuke
Aga... siis, mida siis nagu pole, noh, alguses ei, ette ei näinud, näinudki isegi. Et lihtsalt teed siit. Elu ongi täis kuidagi juhuseid või kas see siis on mingi saatsu poolt ette nähtud, et kuski asi mingi peab jõudma, samamoodi need muusika hitid, aina vaata kõiki lauljad või kes ikka ennast raamatu kiiretud ütlevad, et no ma tegin selle laule, aga ma ei tea kunagi, kas see mingi hitiks läheb, aga siis järsku niimoodi. Jah. Aga noh, siis see on suuna samamoodi, ta kasvas ja noh, siis tuleb ikkagi, mis teha, tuleb see Instagramid, Facebookid ja kõik asjad, niiku, et need, kõik need foorumid ikka need paratamatu niiku, ja niiku väiksemaks, et mul seal oma blogi on, et kes saab jälgida, mida on juba üle 3 miljoni vaadatud, niiku, et mis on Eesti siseselt täiesti jabur number juba, et aga see vist on seal üks aktiivsemaid blogis, et palju neid teisi... ma ei tea, ma ei ole viitsinud kuskil mingi blogi keskkonda viia või siis aega, et viskan sinna ikka mingi teemad. Eks kui ma võistluseks valmistun, siis ma viskan seda stahvi sinna rohkem, nii kui, et jälgida, et kui võistluseks ei valmistu, siis noh, oled juba arjunud selle hea vormiga, siis nii kui, ei kipu eriti ennast pildistama, kas sinna paras vorst oled, nii kui, et... Aga tahaks küsida veel selle sellise näitlemise kohta, et kas sa alustasid ka selle näitlemisega sellepärast, et nagu tundsid, et noh, on võimalus nagu ennast näidata või on see siuke tasu teema Eestis või? No näitlemisega on siuke nagu, ma ei tea, nii kui ma mäletan, siis ma väiksin, ma mõtlesin, et üle äge on näidelda või niimoodi, kuidagi nii on see mõte jäänud, ma ei ole kuhugi näitlemiskooli läinud, aga siis ma sain tuttavaks ühe inimesega, kes osales kuskil kuredi saades on see suletud uste taga ja siis üle äge aine, et kuule äkki saad mind ka sinna sebida, siis ta ütles, et rääks seal kellegi ära, et näe, mul on üks siuke karakter või ja siis sinna kutsuti ja siis sealt on kuidagi see edasi hakkan minema, et noh, et ma nagu kuhugi ise ei roni, et siis muga need võtavad ise ühendust, et kui nad tahavad mingi reklaami või noh, nad teavad, milline ma olen, nii kui, et kui enda arust sobin, siis on kuidagi läinud. Ja mulle meeldib, aga tasu suhtes reklaamides, kus ma olen osalenud seal, see, mis on see super reklaam, kus ma selle wrestlingu teemaga olin, et reklaamid muidugi, seal makstakse rohkem selle, aga mingisugused täiksed rollid kuskil siin sealses reaalis, siis on mingi noh, okei, sa lähed sinna platsil, sa oled seal võibolla 2 tundi ja siis saad mingi 40-50 eurot. See on pigem, noh, hea on, et saad, aga tegelikult see on nagu, sul endal meeldib, võibolla see edevus on nagu, et mingi kiiks, et ma ei tea. Ma vaatasin, genius.ee, see oli vist mingi artikkel, et umbes top 5 sellise taustanäitlejad ja siis sa olid ka üks nendest seal. Noh, väga hea. Et nüüd vist tuleb ka veel kuskil TV3-es või Kanal 2-es, ma ei tea, sügisel filmit üles, siis kui ma võistluseks valmistusin. Ka taustanäitlejatest, noh, samasugune artikkel oli, aga nüüd tuleb nagu vähemalt filmiti üles see video, no, nagu, et siis on, nagu, me nagu räägime sisse, siis näitab. Nagu. Aga nüüd sa olid hiljuti saates Radar ja siis nii-öelda küsiti erinevaid mõtteid selle hiljutse suusa skandaali kohta, aine. Et siis sa peale seda nagu ütlesid, et nagu selline, et seal tuli välja nagu selline poolik tõde, et ilmselt nad lõikasid korralikult seda saadet ja nagu tegid hästi, tõstsid sealt nagu esile selle võibolla, mis ei oleks pidanud esile tooma või kuidagi nagu soperdasid seal nagu ikka nagu teles tehakse enne, et aga mis selline, mis nad seal välja lõikasid või mis nagu sealt välja ei tulnud siis? Noh, ma ei saa nagu ka niimoodi süüdista nagu saatejuht, et noh, kindlasti nemad näevad oma selle vaatenurga alt, et mis nende ajaks ei tundnud oluline, võibolla minule jälle tundus oluline. Et noh, kõige rohkem häiris muidugi see, et kui hakati reklaamima, et tunnistab, et üle 10 aasta steroidi järjest pannud. Eksklusiivne. Vaatsin, et kas ma tavatoitu, kas söönud, ma ainult mingi kasutan nagu steroid, et see oli nagu väga üle võlli pandud, et ja kus just ma veel ütlesin, et see ei ole päris 10 aastat, ega mis kogu aeg ei ole, et mul esimene kokkupuud oli siis, kui ma olin üle 30, mis hakati rääkima selle noorte või nende teemaga, et seal on see probleem nagu. Aga ilmselt sai see Vilmi Lint seal samas just otsa, vaata, kui ma selle lause ütlesin, et seda nagu eetrisse jõudnud, aga noh, ilmselt, no ongi, et sa nagu noh, kui tahad saada promoda, et siis sa ikka lased üle võlja, nii, ja siis ma veel ütlesin ka, et ma ei ole kindlasti nii kaua kasutanud, nii järjest kasutanud ja ma ei soovita mitte kellegile, aga noh, kõik nagu, see tundus siuke tühine informatsioon ilmselt, et siuke ja siuks jah, lõpetamata laused või niimoodi, et noh, ilmselt ikka, et kui ei soovita nagu näidata, et need
et need doping siis nii-öelda on, siis ei saa näidata seda positiivses valguses, kuigi ma positiivses valguses isegi ei tahtnud seda kajastada, on, kus lõigati vist natuke iga mulje, et on, kulturismi ei ole võimalik üldse teha ilma dopingute, mis on ka täielik bullshit. Nii, et ma pole seda kunagi öelnud, ma lihtsalt kogu aeg ütlesin, mitu korda rõhutsin, et ma räägin teatud keha kaalus, kus keha rasv on hästi madal ja võistluskulturismist 100% ja ma ütlesin seda mingi kogu selle salvestuse jooksul mingi 5-6 korda aga ikka inimesed korjasid üles selle, mis nad ise nagu tahtsid no, jah, see, mis nagu toidab ma ise ka eile vaatsin, ma ei ole suur nagu telekavaata ja ma eile vaatsin nagu järgi selle ja siis no ikkagi nagu no, mul endal oli tõesti nagu halb vaatad sest et tegelikult nagu, kuna see kulturism oli seal nagu üsna suuret loosse sisse seotud aga see oli nagu jällegi alati nagu kui kulturismist räägitakse siis nagu tingimata on vaja see panna nagu negatiivsesse võtmesse seal räägivad inimesed kes tegelikult ei tea asjast mitte midagi oma vaatenurgast ja siis vaata just jällegi nagu jällegi lüüakse nagu see kulturismi kui sport lüüakse kuradi mätasse põhimõtteliselt no mul jälle jäi selline mulje no, see ongi see nagu üle võli nagu keeramine nagu et noh et ütleme nii et võtame siuke et suusatajad on pahad on ju lähevad sinna võistlema neil on reeglid on ju on alla kirjutatud et me ei kasuta dopingut ja nad valetavad on ju ja siis lähevad vahele nii siis on pahased, ma ütlesin, et aga kulturismis siukest asja ei ole, et seal ongi nii kui, et noh kõik lähevad võistlema, need liigad on tehtud paljuski, on tehtud kulturistid enda poolt et noh, mis teeme liiga, ise võistleme me teame, et noh, mingi, kui ma olen mingi ülil suured kulturistid, et noh, see ei ole naturaalselt võimalik nii kui, et noh et jätta nii kui pigem siukest muljet, et noh et on ju positiivne, et keegi peta, et kulturistid nii kui ei valeta teineid ei selle vähemalt aga noh, see ei ka kuidagi una, kus see ei tulnud nii kui hästi välja, nii kui, et võibolla et nagu kindlasti meil on nagu inimesed kes nagu seda noh üldse on võibolla kulturismi kui võistlus sporti ja seda nagu nii palju jälgi et üritame nagu lühidalt seletada lahti need kulturismi nagu sellised kaks eri suunda põhimõtteliselt võib just öelda et ongi kaks eri suunda on ju et on liigad siis kus testitakse inimesi kus nii-öelda peab olema naturaalne ja siis ongi liigad kus ei testita ning siis põhimõtteliselt kulturismi kõige suuremad nimed üldse maailmas, kes on siis Mr. Olympial, mis ongi nagu selle kulturismi etaloon on ja see põhimõtteliselt seal liigas siis võib kõike teha. Et see ongi nagu siin ongi nagu paradoksaalne see, et nagu et just kui oleme seal liigas siin Eestis, kus siis ei tohi teha kuigi, aga siis kui eestlane, kes tahab sinna kõrgele tõusta, on ja seda ei saa selles samas liigas olla, et see nagu noh, see on ka nagu paradoksaalne selles suhtes, et võibolla ongi inimene ei saa aru, et oot, et kas siis tohib või ei tohi ja siis nad kõik kulturistid nagu pannaks ühte patta vaata et noh, ma ei oska öelda, ma arvan, et isegi siin ikkagi jääb rangelt see, et kui on ikkagi kehakaalud on seal võistluskaalud ikkagi jätame seal mingi kuni 180 sentimeetrit, noh, muidugi kui see 2 meetrin on, et sul need võistluskaalud tõusevad aga ikkagi kui sa võistled seal üle 90 üle 100 kiloses siis no see ei ole paratamatult et oled sa amatöör või oled sa proff või nii kui, et no et minast võiksid nagu sellest jumala rahulikult rääkida et miks peab sellest nagu nii paanikasse minema et nagu sõna doping või mingi asi siis nagu inimesed minestavad see on midagi väga halba nagu et võiks lihtsalt nagu rahulikult nagu võtta omaks selle info et noh et kui sa tahad Arnold Schwarzeneggeriks saada piltlikult siis no paratamatult nagu et see ei saa selleks nagu või vaidata vastu mulle et mina ei selles vaidle absoluutselt vastu et kui võtta seda nüüd et Arnoldit ja kui neid ei oleks olnud ja ei oleks olnud viise kuidas nemad tegid asju siis tegelikult võibolla kulturism ei oleks nagu üldse nagu välja arenenud samaks selliseks nagu ta on täna vaata et siis me ei saa öelda et nagu et tegelikult noh suurenisti see sport ju seisnebki vaata sellel et jah, aga siin sa ütlesid ka, et see, et Eestis ei olnud väljundit, ei olnudki väljundit, noh, oligi see sama, see üks liiga põhimõtteliselt üle maailma, teised oli mingi hästi väiksed, see üks, et või on veel tekinud, aga nüüd on nagu see sama IFBB ju tegelikult ongi, läks nüüd pooleks vaata, noh, suured olnud läksid tülli oma vahel ju raha pärast, ja nüüd tegelikult saab iga üks minna sinna IFBB-se võistlema, et lihtsalt registreerid ennast ära, maksad oma võistlustasud, sõidad kohale võistled ja kui oled piisavalt tubli, siis saad oma profikaardi ka profikaardi, kus saad võistelda seal, kus on need päris tuntud nimed ja tipud niga. Need liigadik nende profikaartidega on ka no, ma ei tea, ma ei ole ju näinud seda kõrvalt, aga ikkagi need sahkerdamise asju on nende profikaartidega ka nii palju, kui ma tean, et no, eks ikka on, jah, et siis osa vahepeal oli mingi teema, kus et neid saab osta, niga, et no, maksa lihtsalt raha ja saad oma profikaardi kätte et kes, kuidas tahab, aga saad Instagrami selle nime panna, et
Pro jah yeah. nii, kas üldiselt kahetsed nüüd tagantjärgi sinna saatesse radarisse minema ütlema, et nüüd mul on noh, et üritsid nagu head teha, aga kuidagi ma ei nagu üritin siga head teha või midagi maalida nüüd, et see mingi kulturismis on mingi tohutu äge asi, aga aga ma lihtsalt nagu tahtsin nagu inimesi mõtlema panna nüüd see dopinguskandaal ka või see, et mingi kriminaliseerime kõik ära nagu, et noh, nagu peaministri kandidaatil saade no kui mingi Ossinovski räägib, et ei no ma ei taipa selle spordis midagi, aga jah, paneme kriminaliseerime ära, see näitab, kui rumalad on inimesed nagu, et sa üritad mingit vastu võtta mingit seaduse asju, milles sa absoluutselt midagi tead, viia nad siis kurssi nagu, et nagu ongi, et tegelikult, et see, et muidugi ma täiesti olen seda meelt, et kui sa lähed võistlema kuskile võistlustele, kus on see nii-öelda see on kokku lepitud, et dopingut nagu me ei kasuta ja siis kui kasutatakse, siis minu arust see pole kõige nagu. Mõnes mõttes on see jah, nagu seal suusatamises ilmselt on paratamatus, sest noh, teatakse, et noh, tipud ikka kasutavad ka, et noh, siis mul ongi kaks varianti, aga samamoodi kui mul on mingi kliendid on või siis nüüd on see IFB siin Oti liiga nii-öelda Eestis, ma ütlen ka, et nahku sa ronid sinna, et sulle üks, kui sa tahad neid kemmi panna, et siis no mine teise liigase, mida sa lähed sinna, kus nagu, mida see annab sulle nagu, et kui sa lähed sinna võistlema ja siis ma oma sala kuski krõbistan ja siis lähen ja ma ei tea, siis üritan mingit olemust teha, et mina suhtun selles isenäest täiesti negatiivselt, ma pole ise niimoodi käinud kuskil, aga ma ei soovita kõige teistel käia. Eks see loob ka tegelikult, ütleme, algajamatele treenijatele ka sellised väga valed illusioonid, et mis on nagu, mis on puhtalt võimalik ja mis ei ole, et tegelikult tuleks sellest rääkida, nagu siis on nagu toodud nagu see võrdus, et aga mis signaali ma noortele annan, kui ma ütlen, et Arnold Schwarzeneggeris tõesti ilma mingisuguse tabletid, et noh, kangema kütus, et ta nii-öelda ei saa, aga minust nagu sellest tulekski nagu rääkida, et jah, on võimalik tegeleda kulturismiga, näiteks teatud kuskile maal oma lihaskasvu ehitamisel nagu peabki selleks tegema, et kui sa tahad saada siukseks nagu Ronnie Coleman või Phil Leet või kes iganes siin Kai Kirin need tipud on, et siis ongi see paratamatus, et sa pead hakkama kasutama neid aine, kui sa tahad nii suureks saada nagu et mina oleks võibolla seda infot tahtnud ka saada, kui ma noorena ma oleks võibolla hakkad selle alaga tegelema, ma oleks võibolla rakendanud ennast kuskil mujal alal nagu sa käid ei tambi 10 aastat tõstad oma kangi, sööd oma püredi kana liha, teed püredi erinevaid programme, kurat võistlus kohal ikka mingi 80 kilo, nii kui, et noh, et milleks ma räiskan, nii kui, et ütleks keegi mulle, et noh, et jah, et ma tahan 110 kilo olla, sa 20 kilo olla, siis ma pean selle otsuse tegema, aga kui ma ei taha enda keha nii-öelda mürgitada selle paha dopinguga, siis ma ei hakkaks üldse tegelema selle alaga, ma võtaks tõesti mingi suusatamise jalgpalli, mis iganes, nii kui, et selles võiks ju täiesti rahulikult rääkida, jah, nii on, see on paraku nii on, et noh, et kes ei usu, siis jälle, et noh, et ma olen mingisugune pettunud mingi andetu kulturista, nii kes räägib ilma steroidid, et ta ei saa nii kui, ütleme niisuguse suure jahakaaluga kulturismiga tegeleda, siis võtame kas või kes valmistub meil siin praegu võistlusteks, Kristjan Johannes Konsap, tšau, et palju on tema võistluskohal nagu tuleb nüüd, mingi 75 kilo eks, ta on tiptreener, ta on üle 10 aasta selle alaga tegelenud, ta on MyFitnessi kõige müüdum treener, vist ta peaks toitumises treeningus kõigest teadma, kõike nagu, tema eeskuju on kes, Kai Green, kes kelle võistluskohal on mingi 120 üle selle kilo nagu, et no see juba näitab, et tegelikult noh, kus maa see piir on, me võtame kas või Kuusnõmmed nagu, kes on nende treener Ott Kiivikas, kes oli eelmise aasta kõige noh, parem võistle, ta sai mingi auhinna vaata mingid rahad punktidega ja ometigi tema noh, eeldades, et nad siis tõesti ei ole midagi kasutanud, aga isegi kui on kasutanud see selleks siis ikkagi on see kehakaal võistlustel ma kordan, võistlustel, sest 120 kilone võib ka iga inimene olla, kes on palju McDonaldsi burgerid, nii kui. Et ikkagi on see 80 kilo, et see tegelikult see naturaalse kulturismi kaal on tegelikult paratamatult on nii madal, et kõdi Kuusnõmm, kes on tegelikult võibolla üks parema geneetikaga siin, noh, et juhu tõstmisega tegelen mega palju, teab kõike toitumisest, tiptreener, rõtkiikas panud kõige tiptasemel kavad toitumisega, kõik paika võistluskaal on olla 80 kilo, nii kui, et no, see ei ole selle pärast, et nad ei tahaks kaalu 100 kilo, loomulikult tahaks. Kulturism ikkagi on ju natuke see kiiks nagu, et noh, et kulturism ei ole ka minu arust selline nagu, et ma panen raskelt dopingut, et noh, et võita pigem
ma võrdeksin seda kiiksu nagu naised panevad need silikoni rinnad, et see on nagu edevuse pärast ka, et noh, mul on suured tissid on ja ma ei lähe sellepärast võistlema nüüd nagu. Samamoodi bodybuilding ilmselt see mingi kiiks on nagu. Kui sina selle alani jõudsid, kas sul nooreman olid ka sellised, ütleme, mingisugused iidolid, keda sa arvasid, et on puhted ja kõik on naturaalselt võimalik? Ja ma arvan võimalik. Üle, et selles mõttes, et Et kes sul eeskujud olid? Jesus, Arnas Schwarzenegger loomulikult. Sest ma olen ikka, noh, see mees, kes käis videosaalides seal kuskil, siis kui kinod vahepeal ära kinni pandi, siis ikka käisid seal videosaalides seda Arnas Schwarzeneggeri seda predaatorite komandot ja kõike vaatamas, et eks ta ikka sealt tuleb, jah. Aga jah, eks samamoodi, et noh, ma ütlen, mina nii kui puutusin dopingu kokku, mitte et ma hakkasin reiget kasutama, ma olin üle 30 ja siis ka ikka nagu noh, põhimõtteliselt nagu tagantjärgi mõtled, et sul ikka reiget valetati, et noh, et kui sa ikka teed, sa vist ikka teed kehvasti trenne, et sa ei kaalugi mingi võistus kaalil 100 kilo, nagu, et siis, et natuke võiks lihtsalt aus olla, rahulikult aus, mitte paanikasse minna, et kui sa ütled, et asjad nii on, et siis eks iga üks teeb omad järeldused, nagu, et ma ei tea, mingisugune, et keegi ütleb mulle, mida ma teha tohin või ei tohin, nagu, et siis muidugi infot tuleks jagada samamoodi, nagu alkohol on kahjulik, eks, et tehakse reklaam või öeldakse võtta vett vahele, et aga lõpuks kokkuvõttes on siin inimese enda otsustada, kas ta oma tervis siis nagu ohvriks toob, nagu, et see on just huvitav minu jaoks, et ongi, et sa ütlesid, sa esimene kokkupuud oli 30 aastat, et see on ikkagi üle 30 aastat, ma ei mäleta, mis see oli, aga 10 aastat ei tule kindlasti kokku. Aga tegelikult, noh, selles suhtes, et see on ju vanuse mõttes on ju see ikkagi kõvasti keskmisest üle selle tavalise vanuse, millal esimesed kokkupuudud tulevad, vaata, et selles suhtes, kas see oligi see, et nii-öelda selleks hetkeks olid sa juba nii-öelda üsna kindlalt oma naturaalse piiri siis saavutanud, et ma arvan, et see peaks olema nagu sellega esimeseks kokkupuuteks võiks olla üks see eeldus, et sa oled nagu teinud naturaalsel tasandil kõik enne, kui sa siis hüppad sinna järgmisele või siis kas sa arvad, et see ei ole tähtis? Ei, absoluutselt, ma olen suga nõus nagu, et isegi kui mingid, noh, kui ma olen ka personaaltreener, siis alati on, et no, kõigepealt on ju sa kompadki, sa teed kõik selleks, et oma see naturaalne piir nagu kätte saada ja vaatad, et noh, et see, et kui sa annab mingisugune truugidele käed, siis ikka peab ikka väga põhjalikult enne mõtlema, kas sa tahad seda teha ja kas sa mõted seda teha nagu. Sest et tegelikult, kui sa juba naturaalselt oletame, et noh, kui sa juba naturaalselt näed, et sealt ei tule võib-olla seda, mida sa tahad ja siis hüppad selle pärast nagu sinna teisele poole, et siis nagu see ainuke põhjus peaks ka olema see, et ma tahan olla kulturist, ma tean seda, et ma tahan olla nii hea kulturist, kui ma võimalikult olla saan, ma olen hetkel nagu ma naturaalse piiri saavutanud, ja, et võibolla kui keegi, kes ei saavuta ma naturaalselt piiri, siis ta ei teagi, et mis tast kulturistina saab ja nagu noh, võibolla selles mõttes noh, natuke jah, võibolla siis kulturism ongi natuke nagu selles mõttes nagu teismoodi, et kui suusatajad, ütleme nii, et nüüd tõesti nüüd kõik on puhtad, nagu kõik suusatavadki oma selle makaronide pealt, et siis noh, tegelikult ei ole ju vahet, kui ma olen suusatajad, siis nagu kas ma nüüd kihutan selle raja seal 2-3 minutit nagu kiiremini või aeglisemalt läbi, selle isegi ei ole seal, et sa lööks mingid maailma rekordid nagu, et aga kulturismis ikkagi tuleb puhtalt, mina see eristab sellest, et see tuleb nagu visuaalselt esile, see, nagu öelda, see ongi see nagu edevus, nagu, et ja siis tuleb see, et noh, ma ei tea, konkurentsi pakkuda või, sest ikkagi olge mausad, kui sa lähed, ma ei kujuta ette, nagu, et no, sa lähed kuhugi kaalukategooriasse, mis on plus 100 kilo, teised seal pika aega treeninud, kasutavad mingis erinevaid medikamente ja siis oled 100% naturaalne ja sa lähed 100 kilo sõna laval, et noh, mis seal see oli ilus vaadata isegi mitte et see on nagu selles mõttes peaks nagu rahulikult võtma ja see on nagu paratamatus et see, noh, seda ma nagu mõtsin ka nagu, et kui ma sinna radarisse lähen et, noh, et ma nagu toon selle välja, et kui te otsustate, siis vähemalt mõelge selle peale et, noh, et võibolla osad inimesed ma ütlen, et see kulturism on üldse normaalne tegevus nagu, et peab see piitseb siis nii suur olema või nii edasi, et aga kui sul on see kiiks nagu, et, noh, et noh, mõnes mõttes nagu tuunid oma keha et siis et see paratamatult nagu, et me taunime mingisugust dopingut asja siis, aga kui see puht füsioloogiliselt ei ole lihtsalt võimalik nagu, et siis olekski, et inimesel on omas noh,
otsused, kas ta siis hakkab neid kasutama või mitte, et nagu tegelikult noh, praegu kui kriminaliseerida niimoodi täiesti noh, täiesti isegi kasutamine, siis ongi nii, et kui sa tegelikult hakkad unistama, võtlema, et ma tahaks olla nagu Arnold Schwarzenegger, et siis on juba kriminaalne unistamine tegelikult. Ja see siis, on päris hea point. Siis kui me hakkame edasi mõtlema, et see tohutu see teema õhutamine, et Alaver ütles, et kuule sinu telefoninumber, et seal saab osta, nagu, et see juba on õhutamine, mis on täiesti jabur tegelikult. Et samamoodi võime õhutamiseks pidada ka seda, et kui nüüd TV3-st vaatame Arnold Schwarzeneggeri filmi, komando, kus ta palju üle keha, kui musklid pingult tulistab seal vaenlasi, kui sa vaatad, siuke keha, ma tahaks ka endale, et siis tegelikult vaata juba TV3 õhutab nagu inimesi kasutama kriminaalset tegevust. Nagu. Võibolla peaks olema, vaata nagu need ülevalt jooksevad need tootepaigutuse kirjad, et Schwarzenegger tuleb ekraanile ja siis tuleb üles see kirj, et... Ja siis teine teema läks veel seal radaris, nagu, et nagu, et üle kahjulikud aine, aga ma tegin ka sinna Facebooki, noh, tegelikult ma tegin enne radari saade, et ma teadsin umbes, mida ma rääksin, tegin Facebooki kohe postituse, mis läks imelikult üle populaarselt, seal mingi, kui iga pilt saab mingisugune jäälhul 10 like, siis seal oli 1500 like ja mingi üle 800 jagamise, et just, et kui inimesed ütlevad, et doping, et ei ole kahjulik aine, et no mingi kredis suusataja võitis vere välja, lasi uuesti tagasi endale sisse, et ikka jube kahjulik aine, kui me vaatame niiku, kui palju sureb alkoholi kätte inimesi, aine, alkoholi näiteks, kui inimene on täis, siis jõulude aeg, pooled naised saavad peksa kodus, aine, siis istub autosse, sõidab mingi perekonnad surnuks, aga see on niiku justkui niiku aksepteeritav, joo. Et tegelikult niiku, võiks niiku rahulikult mõelda, et niiku, et jah, see on kahjulik aine, aga siis paneme ka sinna need suitsupakide kõrvale sinna prismasse, need testosteroonide kõik ritta, paneme peale, et kahjustab teie tervist aine, põhjustab ma ei tea viljatust ja mida iganes, aga noh, suitsetamine, suitsupakide kõik niimoodi on tegelikult, et minul tundub see, et, nagu, et teeme nagu Dubais siis, nagu, et noh, keelame dopingu ära, keelame alkoholi ära, nagu alkoholi jood, lähed vangi, nagu Dubais on näiteks. Või tähendab, minu jaoks jääb, mind on alati ajan nagu, natuke närvi, suuke ebavõrdsus, nagu, et mina tohin, aga sina ei tohi, siis ma võtan selle mingisuguse loogika välja, et kuidas oma tegu õigustada, nii kui, et mina võin miina juua oma keha kahjustada, aga sina näiteks ei või oma verd vahetada. Siis. See ongi nagu mingid ühiskondlikud mingid paradigmad, nagu, et kanep versus alkohol, nii, et me saame ka selgelt aru, et nagu see alkohol on käinud sellepärast, et kuna see ongi nagu kellegil on mingi kasu sees seal midagi sellist, et noh, see läheb nüüd juba teemast mööda, sellest me ei tund rääkima siia täna. Aga võibolla natuke juba puudutasime seda, et ütleme, et kui noor mees minusugune teeb selle nii-öelda shifti sinna poole, et siis mis on nagu need ohud, mis võivad tekida? Ma tean, noh, hormonaalsed probleemid kindlasti. No nii-öelda, ütleme, et no see, mida ainu Kristjan Porte on ju kõigile suurelt seletas, on ju, et nii-öelda keha ei hakka enam, kui sa süstid testosterooni sisse, sinu keha ei hakka seda enam ise tootma, et siis olenevalt, kui siis kurjalt sa süstid seda, et kas siis mitte kunagi või siis see taastub mingi aja jooksul, et kas, kui pikk see periood siis umbes on või... No ma arvan, see ongi inimeste puhul erinev samamoodi, et kui võrdime see sama alkoholiga, mõni võtab see kõrti pits viina juba magu läbi, nagu, et samamoodi on ka droogidega, et mõni võib kasutada mingit asja, võibolla seal rohkem tal ei teki ühtegi mingi vinni kuskile, samas teine, kui ma vaatame siin klassikalisi kulturiste, kes on kõik puhtad õhutselt, nagu, et seljad on täiesti kärnas, nagu. Et siis ma arvan, et see nagu on inimeste puhul väga erinev, aga see testosterooni, et oma see testosterooni öelda uinub, siis jah. See, nagu seal radaris oli ka, et tekst ongi see vahemeks seal 2-3 kuud ja siis pluss veel, kui on mingi tõesti mingid inimesed tõesti kasutanud seal aastaid järjest kasutanud ja mitte väiksed kogused, et inimesed siis keha nagu läheb ka võibolla seal võibolla 1-2 aastat võibolla siis nagu taastuks. Jah, et noh, aga see, see noh, kui nüüd rääkida, siis tegelikult see ongi ainult see, et see viljatuse teema, nagu, et kui sa testosterooni kasutad, siis me ei oska öelda. Noh, ma ei saa muidugi kiita, et on jõlpe kasulik. Mina pigem võtan, et see on teatult keha kaalust, on see lihtsalt paratamatu, nii kurkusega ei ole. Nagu. Aga
samas noh, sellel on ka teine pool veel, et mehed, kes lähenevad siin 35-40, et neile lausa on nagu nii-öelda soovituslik see, et siis oma nii-öelda elukvaliteeti tõsta, et kas mingite kreemide või mille muu näol on. Et minu arust ka nagu see tegelikult Eestis on nagu väga ebapopulaarne võrreldes muu maailmaga, sest et nagu seda minu arust eriti ära ei kasutata, sellest ei räägita, sellel eriti ei mõelda, et kui mingi mees tunneb, et osa raisk, et kuradi hakkangi siin nagu vanaks jääma, siis nagu no, neil ei tule isegi pähe, et nad võiksid nagu teha seda. Jah, see ongi, et see on nagu nii põluval kuidagi, et kuidagi see sõna ainuks, see steroid on mingi asi, see nagu tõmab inimesed näos kaameks, aga nagu süveneks nagu rahulikult asjasse, et see kuidagi, et ma läheks nüüd mõte lappama samal siin vahest läheb kendel, jah. Aga jah, et noh, nii-öelda nendest kõrvalnähtudest, et üks asi on jah, see viljatuse teema on seal nagu noh. Jah, võidugi siis ma ütlingi, et siin on ka see teine teema, mis on, et üks on ikkagi need ravidoosid ja teine on ikkagi see, mis ja, on nagu see et sa tahad juba tõesti, et oma keha kasvama panna lihast arvelt, mis on juba kordades suuremad, nagu, et sõike, hästi sõike, vaatad kommentaare siis kõik, et oh, tänava doktorid, ainu, ah, need mingid kulturistid tänava doktorid, ainu, soovitas seal mingit asja, ainu, miks nad ei küsi arstikast, aga ma olen suht kindel, et kõik need arstid, kes siin kusil on käinud meditsiin õppimas, neil pole mitte õrna aimu ka, et millised kogused kasutatakse, on vaja kulturismiselt lihast arendada, ma ei usu, et kuskil mingi loeng, et noh, et eraldi kulturistide loeng, et kui mees tab lihast kasvatada, et siis tuleb nii palju milliga me kasutada, siis tuleb seda ainult kui juurde kasutada, et see on ikkagi meditsiiniline see, et kui sul on tõesti nagu mingi erektsiooni probleemid ja nii edasi, et siis pannakse seda, antakse testosterooni nagu arst kirjutab välja, aga no see on jälle see, et need kogused on ikkagi erinevad nagu. Ja mida rohkem, nagu üks kõik mille asjaga nagu sa üle liialdad nagu alkoholi, kui võtab pitsi viina, mis see sulle teeb võibolla, noh, mõnele magu kehvem tekitab natuke kõrvetisi, et samamoodi, et nagu mida, et kui sa just tahad kasutama hakata, siis minu sõnum on alati see, et kasutama, võta pitse pea aru, nagu, et ja siis alati kontrolli oma tervis ka, et kuskil mingi et jah, et tervislik see ei ole, aga kui sa just pead kasutama, nagu, mida ma ei soovita muidugi, et siis lihtsalt nagu testi ennast aegalt, käi oma maad, kõradi südamed, kõik need kilpnäärmed, kolesteroolid kõike üle, nagu, et siis kui vaatad, et näid on okei, et no, siis ise tead, kas sa tahad edasi kasutada, kui sa tõesti käid seal kuskil sünnlaabis ja sul on mingi näidud on täiesti tuksis, nagu, et kõik näidud on punased seal, noh, sünnlaabis on nii, et kui on roheline see jõnn, et siis on okei, et kui on punane, siis on kuskil näid üles valla, et siis peab ikka tõsiselt mõtlema, et kas sa mõtled edasi kasutada või kui sa ei tee, nii testis üldse ei tea, võibolla tõesti paljud inimesed, ma ei räägi siin ka nendest dopingu kasutates, et no, inimesed julgavad tervist testid, et no, alati kui keegi läheb nii sama kuskile testima, siis nagu seal Kanal 2 oli õhtu saates, et läheb ja siis no, inimene on tavaline inimene, siis ta kardab neid tulemusi, nagu, et võibolla sa kardadki, et sa ei taha seda tõde teada, täpselt, mis su tervisega on juhtunud, aga tegelikult sellest asja nagu peaks tegema seda enam, kui sa kasutate alkoholi, suurete suitseta ja kasutate dopingut või iganes. Siis palju sa ise selliseid teiste käid tegemas või on sul mingisuguseid kõrvalnähtusi siis mul on, liitud? Mina või? Olen, jah, ma ei saa öelda, et vaata, see on jälle nagu õhutamine või ma soosin või kekutan või, aga ma olen tavast teinud üks või aastas ja ongi siis, kui ma sügisel võistlen, et siis peale seda ma võtan täiesti off kõigest, isegi proteiinid löön suht alle, et ma saan selle proteiin asja, nagu, et noh, vaata nagu kõigest. Nagu. Et siis siia ma tui on, nagu, näidud on täiesti okei. Nagu. Ma arvan, et näidud võivad olla paremad kui mingisugune ülekaalulistel inimestel, kes on. No siin see on ka, et, noh, et üks asja on see, et aga ma ei mööna, et mul kuskil ei või mingi pomm tiksuda. Et, yeah. et noh, jah, elamine on kahjulik nagu, et üks kõik, kes me oleme ülekaalulised või mis, millega iganes tegeleme, noh, vesi on ka kahjulik, kui ta liiga palju on upud ära lihtsalt, vaat. Siin, noh, see tuli välja, et arstid aine tegelikult nad ei tea nagu nendest doseerimist, aga tõde on see, et kui mina käisin spordiarsti juures enne ja peal oma kulturismi võistlused, siis nad isegi tegelikult ei tea, mis tähendab see sport üldse, miks su üldse näidud nii maas on, miks sa oled viimase kuradi poole aastaga 15 kilo alla võtnud ja kuidas sa lähed hiljem sinna, et mis kurad vaatab, et 7 asemel on 8 vaata seal kaalu ees, et
kuidas see võimalik on, vaata, nii lühikse ajaga, vaata. Nad ei hooma seda, vaata, üldse tegelikult, et üldse see sport käib niimoodi, et sul... Aga see ongi see, et ütleme ausalt, tegelikult kulturism, nagu, et vanasti ta võis olla tõesti seal nagu, nii öelda, selline, no, tervislik või niimoodi, aga tänapäeval olgu see doping või mitte, aga tänapäeval ikkagi osataks ajada see keharas nii kuredi madalaks ja see ei saa kusita otsast olla tervislik. Mm. Isegi, noh, muidugi mööndus see, et sa võtad teada, kui sa ajad selle mingiks hetkeks, ajad selle madalaks. Et noh, mingi paar kuud pole, sul ongi selline ebardlikult madal keharas ja sa ei olegi muuks võimeline, kui lihtsalt põhimõtteliselt nagu vegeteerima, mida madalam keharas seda sitte menes on, kehve menes on sul on, et aga see ongi nagu tegelikult noh, see kulturismi või fitnessi ringkond, need ju jagavad ise oma vahel kogemusi, sest nagu ma ütlesin, sa ütlesid ka, et tegelikult sul mingi perearst sul ei oskagi sellega nõu anda, need ei ole selleks koolitatud. Mm. See ongi paratamatult on see tund see katseksituse meetodil, et noh, arenud ajas peale, kui need hakati mingi tabletti kõbistama, et noh, et kui juhtusid mingid tervise probleemid, et siis kohe mõeldi, et mis ained peavad sul olema vastavalt ja need puhkused on vajalikud ja kõik sellised asjad, nagu see ongi nagu see, et noh, step by step on ja kõik nagu täiendavad teine teist ja jagavad infot, aga see ongi see kulturismi sise maailm, mida ma absoluutselt ei ütle, et see mingisugune mõistlik tegevus on, aga see on nagu ikkagi et jah. Kas noh, ütleme, et võtame oma aasta nüüd, on ju, teed aastaega trenni, on ju, nii nagu meil aastaega me ei treeni, on ju, samamoodi, et kas siis ka need kuurid oma selle ainet poolest erinevad või oled sa oma, noh, kindlasti sa oled, on ju, ka oma aastate jooksul nagu proovinud mingi eri lähenemisi või vahetanud selle asju, et kas see kuur on nagu üsna nagu selline sarnane või siis seal on ikkagi mingid muutused? Et noh, nii kui ma kuulnud olen, et see on samamoodi nagu treeninguga toitumisega, yeah. Mis iganes, kui palju meil erinevad toitumisplaane, kui palju meil neid teaduslikke mingi nüantse toitumises, mida või teha, mida ei või teha, minnakse tülli, kiskeldakse oma vahel, et, no, et kas ikka need suhkrud ikka on vaja, kas need seating teid või asjad nagu on vaja, millaks kui tülli, ainu, ma ei saa sest aru, et no, okay, mina teen mingid oma asja, millest ma usun, ainu, ja miks mitte peab kottima, kes mis moodi oma vormi teeb nagu. Ja samamoodi on treeninguga, et no splitituud, full body, erinevad kuredi supersetid, erinevad kordused, samamoodi on ka nende ainetega samamoodi lähenetakse täiesti seinast seina nagu, et on pikad lühikesed, on erinevad kuidas keegi siis nii ongi. No peale võistluseid täitsa maha või ikkagi midagi peab ju natukene, et see ei tohi ju noh, et seda taset hoida, see ilmselt on nagu midagi on seal, et sa ei saa ju täitsa nagu... No nii kui ma googeldanud olen, ma internet on meil kõigil avatud, et mitte, et ma ise teaks, aga see on jälle erinev suhtumine, nagu, et noh, mina soovitan alati puhata nagu, mingi teatud aegade tagant, nagu, aga ma tean ka muidugi inimesi, kes nagu, lihtsalt ongi tiksuvadki, nagu, nad kardavad seda ühte sentimeetrit, kahte sentimeetrit piitseb siis kaotada või enesetunne on nagu kehvem, aga kui need doping oleks tõesti veel nii kasulik ka, et, nagu, et siis võiks ju täiesti hoomamatult kasutada tohututes kogustes, kuni elu lõpuni välja, et nad paratamatult kõik need siseorganid, kõik saavad topelt vatti, kõik saavad topelt koorm südamed, kõik saavad topelt koorm, see no, kas just topelt, aga oleneb jälle kogusest nii edasi, aga ikkagi, no, see on paratamatu, see jojoo efekt peaks nagu olema. Mm-hmm. Ma soovitan nagu alati ja siis puhata, nagu, et, no, et kogu aeg niimoodi peal ole. No, samas võibolla jah, et kui tõesti see keha kaal on sulle mingi 120-130 kilo, see mingi profi tasemel, nagu, et siis võibolla tõesti sul peab olema ülisuured kogused, siis madalamad kogused, ülisuured kogused, madalamad kogused. Ja, et kui siit nagu... ongi täpselt see profide jutt siin, milleks ma üldse radarisse läksin, ma ei radarisse ei tahanud absoluutselt minna, ma ütlesin mitu korda, et milleks meil on vaja seda jälle seda pask üles keerutada. Mm. Aga siis lõpuks hakati, et aga te seal foorumis ikka soovitasite kasutada, ma ütlesin, ma ei soovitanud kasutada ja siis mõtlesin, et noh, et siis tuleb radaris juuke, kus keegi idioot räägib minust, on ja, et siis tuleb välja mingi pasameri, aga meie point oli tegelikult see, et, no, et ongi, et hästi palju liigub netis mingi nii-öelda profi koguseid, nii kui, mm-hmm. mida profid sisse ajavad ja iga kuredi tatnok, kes pole isegi treenis käinud juba, googeldab, vaatab, on ju, kurat, ma peaks samasuguse koguse panema mm-hmm. ja siis me üritasime mõistusele tuua inimesi, aga kuna see oli nii
EKFL oma seltskonnaga tituleeris selle õhutamise alla või soovituse alla, siis me lõpetasime selle teema ära, seda ma rada ääres tahtsin ka öelda, aga see kuidagi neli on see lint jälle vaata käima läinud selleks ajaks, kui ma seda osa rääkis. Mälu pulk oli täis saanud. et kuidas nii-öelda erineb treening, näiteks kui sa vaatad, et kus sa olid 29 ja versus nagu kas see treeningmetoodik erineb, see on selge, et mitte naturaalsena treenimine luuab sul lihtsalt suuremaid mahte, kiiremat taastumist, siis kas sa kasutad ka regulaarselt seda kõike nagu ära või siis sa pigem ikkagi teed mõistusega treeni ja noh, mõistusega nii või naa, aga nii-öelda, et kas see nii-öelda mahu vahe on seal suur, mida sa suudad läbi treenida ja see noh, ma ei oska öelda, ma olen viimased aastat kogu aeg treeninud ühte moodi, sama kava enamuses neli korda nädalas jõudu oli teinud ja vahes seal enne võistlusi võibolla siis tõesti splitinud selle ühe lihas veel ära, et käid viis korda, et saab võibolla seda kulutada energiat rohkem, pigem see eesmärk nagu. Aga see lihtsalt noh, siis kui sul on mingi tugevam kütus sees, siis ongi see, et sul, kui sa teed sama harjutus sama raskustega, siis need raskused lihtsalt tõusevad, kuna lihast on rohkem nagu, ja see ongi see, mis nagu, keha arenema paneb. Et mingi, ma ei tea, võibolla, see on lihtsalt minu seisukoht, sest ma alati nagu ütlen, et kui ma räägin mingi oma treeningutest, toitumistest, see on alati, mis mina teen, ma ei soovita, ma ütlen kogu aeg, et ma võin täiesti vabalt teksida nagu, et võibolla kui ma teistmoodi teeksin, kuigi ma oma pika kulturismi või selle spordi tegemise karjääri jooksul olen, et püredi kõiki toitumise vist järgi proovin, kõiki treeningstiil, aga see, mis mul lihtsalt praegu kokku, et see on jäänud, siis mulle tundub, et mulle nagu sobib see nagu variant nagu kõige paremini ja ma enda jaoks olen enda jaoks selgeks teinud, miks lihas areneb ja mis see põhjus on, miks lihas areneb ja nii edasi, et aga sugust mingi mahu treenid, ma ei kujuta ette, ma olen tõesti suusatamises seal annavad selle nagu võhma ja kõik sul, mis sul on vaja vastupidavast nii edasi, siis kulturismis või lihaseitsus on ainult üks asi. Suurenda raskusi ja kui rasked suurendavad, siis ka lihas on sunnitud arenema. Nagu. Muidugi ei saa seda lõpmatuseni teha, aga lihtsalt kui sa kasutad mingit kangemat kütust, mille anabolism on nagu, võimendab seda anabolismi ja siis lihtsalt sa oledki tugevam, aga seal teed sama kordusi, sama seired, sama kordusi, nagu ma ei tea, kas, et kui mingid profikulturistid siis kasutavad mingid tohutult erinevad kordusi, vaatab YouTube's videosid, kõik teevad täpselt samu kordusi, nagu, et see minust ei ole mingid vahet, nagu. Kas nii-öelda erinevad ainult kui me vaatame need maailma tippe, kes on seal võibolla olümpia top 10, et kas erinevad ainult kogused või erinevad ka mingid tehnoloogiad, et no ma lihtsalt küsin sellepärast, et selline Dubaisse kolimine on nagu väga popiks saanud ja kuidagi vennad seal imekombel teevad nagu tulemusi, mis ületavad nende nagu viimast 10 aastat USA's, et mõtlen, et seal on jah, et on neid neid süksi noh, kurat nagu oletusi või et seal on mingisugune avastatud juba mingid uued mingisugused tehnoloogiad mingid noh, geenitoping, mis väidetavalt on ka juba kuskil olümpialades sees, mis on täiesti tuvastamatu nagu asjad, et no seal kus seal mingi kasvormooni kui tõmmatakse sealt lehmadelt või aga ripad siis seal Dubais kasutad vist mingi kaamelist, mis väidetavalt annab selle piigramile kõigile selle nagu suured eelised, et see, mis no, Dubai on rikas nagu, selgelt on seal nagu selle võimalus seda teadust ja kõike arendada, millest paljud võibolla ei teagi nagu, et miks sa peaks seda infot jagama oma konkurentidele. See mulle on nagu väga raske siin kaasa rääkida, mis Dubais täpselt toimub või toimub. Ja ma lihtsalt endal on nagu ka see, et aga jah, aga selles mõttes ma arvan üle, et nagu samamoodi, kui sul on mingi teatud keha kaal, sa saad kasutada mingi teatud hulga kaloreid, nagu kui sa kasutad liiga palju kaloreid, siis sa läheb paksuks on ja kui sul on teatud keha kaal ja kasutad liiga vähe kaloreid, siis sa lihtsalt sul on päris raske areneda. Ja samamoodi, eks ta laias laastus ole ikkagi suht võrdeline ka topingus, et tõstad seda topingu aine kogust ja siis on ka võimalus noh, mis ei pruugi olla aga võimalus potentsiaal ma arvan, see on nagu laias laastus on erinevusi muidugi
aga laias laastus ikkagi proportsioonis enam-vähem see, mis endale sisse ajad ja milline su lihasmassi välimus on, noh, aga see ei tähenda seda, et kui hea välimus või kui kuiv välimus sul on, et see kuivus, see ei tule kindlasti mingit ainult roogil abiga, sest kui lähed kulturismis, siis seal nii kuni kellegil on mingi aine sees, hakkab lugema ikkagi see dieet ja see treenitus, et jah, pluss oleb muidugi see geneetika, sest inimeste kehad on ikka väga erinevad, kelle on see samas kui kulturismis see kitsas keskkoht, mingid laiad õlad, lihaste kinnitused, kõik see ikkagi loeb hästi palju, nii kui mida sa mingite treeningmeetoditega ei muuda ikkagi. Proportsiooni muuda jah, et sul on mingi keha sa vähem arenenud, siis seda suurendada, aga sa ei muuda ta kuju, vaata. Aga jah, ma tahtsin siin seda küsida, et räägitakse on ju suurusest, aga enne kulturismi võistsud, et kas on ka reaalselt nagu võimalus, ma ei räägi mingitest teoreetikutest siin, et kuidas läheneda nagu dieedile, et kas kuidas sa, nagu nende droogide peal saab siis kuivust, on nagu selline võimalus või... No mille, mis tuleb selles kulturismis just nagu on nende droogide eelis ongi see, et sa saad suurema keha kaalu juures viia ennast nagu kuivaks nagu. Mm-hmm. Et kui sa oled nagu natural ikkagi, siis kui sa kaalud mingi 100 kilo, sa vaatad, et sul on 10 kilo maha võtta on ja siis sa oled kuiv. Reaalsus on see, et kui sul keha rasv läheb ikka hästi madalaks, nagu noh, suhteliselt madalaks, siis esimene asi, mis kipub ikkagi keha järel andma, on lihas. Mm-hmm. Lihas on kõige vähem kehal vajalik asi, mida ta peaks hoidma. Niiku. Siis ongi, võtad 90 kilo peale, vaatad, et ikka keha rasva on ja siis, no võibolla 5 kilo veel, et siis ma olen kuiv on ja samamoodi, et keha on mingi täiesti ekstreemsetes tingimustes ja siis tulebki see, niiku, et see lõpuks on su kehakaal seal 80 kilo, sa võid olla lihas vormis, aga su kehakaal ongi selline, aga lihtsalt topinguga on see, et saad säilitada lihasmassi, et see on nagu see eelis, mis tuleb nagu, et sa võid, jah, selles mõttes nagu on seal nagu see eelis, et kui sa võibolla jah, naturaalsena seal, et sul peab see kaloraas ka kõrgem olema, et või hästi palju kontrollima seda, et sa nagu mingigi lihas säiliks, sest fitness ja kulturism ikkagi eeldab kui lihast nagu, et mitte anoreksia päris, et siis no ma lihtsalt mõtlesingi jah, et noh, see on loogiline, et sa saad ju noh, kui see ei ole naturaalne, et siis sa saad ikkagi ju need treeningmahud ja suurendada see nagu enesetunne, et saad nagu säilitada seda lihasmassi paremini. Mõtlesin just nagu spetsiifilist, kas nagu on ka kuuris sees nagu mingid nii-öelda ained, mis siis reaalselt nagu kuidagi muudavad sind kuivemaks ilma kui võtta üldse kõik trennid ja teedid välja nagu, et kas on mingid ka sellel nagu see on selline pro science vaata, et ma tegelikult no, loogiliselt see, vaata, mõeldes ei ole ma ei ma saan aru küll sellest nagu, et siin veel et oota, ma üritan su seda eemist mõtet öelda, jah, et siis kui sul on mingisugused topingud asjad peal, nagu, mis hoiad selle lihas, siis sul on võimalik seda dieeti tegelikult ekstreemsemalt teha nagu, sa võid selle kalorasi tõmmata nii palju miinusesse, aga sul ikkagi liha säilib, aga samas see keharas põleb sul nii kiiresti ära, et siis on võimalik see muutus teha suht kiiresti. Nagu. Aga kui on samamoodi jälle, ma võrdan seda toitumisega. Et samamoodi, et no, on jälle osad inimesed, kes nagu, no, on süsivesikud, eks, on suhkrud. No, osad on süsivesikud, see on suhkrud. Nagu, et suhkrud lihtsalt nagu, kipuvad nagu, seda veepeetust toidma. Nagu, et, no, ja paista näiteks, kui mis, mulle absoluutselt ei sobi suhkrud, kui ma võistlustel laen suhkrutega. Ma olen nii palju aastat selle kuradi ära peale, nagu, et läheb mõtlema, et kurat, et eelmine aasta jah, et siis mulle nüüd on see aasta nii hea võrm, et ah, poh, panen suhkrut ka sisse. Ja siis tõused hommikul mingi viie aeg üles, vaatab peesi ja mõtled, et mida peesed on teinud olen. Lihtsalt sa oled nii sile ja pundun ja siis loobid selle kuradi C-vitamiini, ma ei tea, mida sisse, et nagu, natuke enegi seda vett liikuma saada. Nagu. Et samamoodi, eks on ka nende topingus on erinevaid neid, et osad kasutada mingid ained, sa ei saa arugi, et nagu, noh, väidetavad, kui sa nagu, kuulnud, nagu, et ei teki seda veepeetust samas teise, nagu, tekib see nagu, palju lihtsamine, aga noh, eks kindlasti on niisugused nii-öelda prep-droogid, mis nagu, hoiavad seda kuivust paremini, nagu, millega minna võistlusteni välja, nagu, et keegi taha olla nagu, vesine või niimoodi, et samamoodi, nagu, et sa võid alati valmistuda võistlusteks, nagu, noh, kui mina endast räägin, et
et kui valmistud võistlusteks ja kui ma enne võistlusi, mu toitumine on suht kohe ühesugune, nagu, noh, kas on õige vale, lihtsalt mulle nagu sobib, see nagu eksimisvõimalus eriti ei ole, siis mis ma on, siis ma ka neid süsivesikuid tarbin suht palju, aga suhkruid natuke vähem, sellepärast, et see tekitabki seda natuke võibolla minu puhul vähemalt, nagu, noh, see on jälle individuaalne ilmselt, nagu, kuidas kellegi see keha toime tuleb, et näha seda reaalset vormi endal, mitte nii, et vaatan, et noh, kurat, siin on ikka natuke kuskil midagi kinni võtta, et aga äkki see on vesi on ja siis, et noh, küll ta võistlusteks välja läheb, noh, aga kui see ei olnudki vesi, siis oli nagu keharasv, mida sa ajasid veega segamine, et selles mõttes ma elistan alati siukest lähenemist. Aga jah, äkki said siis vastuse, et ja, on erinevad, noh, erinevad troogid, samamoodi kui on erinevad toidud, et osades imeduvad need proteiinid võibolla lihtsamini kehas, teisel võibolla need kiud ainult rohkem, sest juba imendumine on juba teine. Nagu, et. Et mul endal tuli hea flashback ka, kui ma peale Eesti meissu võissuid kõrdi ka jõhkralt pingisin ja siis oligi mingi nädal aega oli veel enne MM-i ära lendu ja siis oli ja kuradi peoga panin C-vitamiin iga päev ja nädalaga tõmbas veest välja, aga siuke peavalu oli magada ei saanud risk. Aga see ongi see, kui lõpus tekib see vee kaotus hästi kiire, siis hästi palju on see peavalu nagu. Et nii päris palju juttu. Jah. Kuidas sa ise nagu, kuidas sul meeldib, kuhu suunas see kulturism liigub või on sul mingisugused lemmikvõistlejaid äkki või selliseid oma lemmikuid? Mis mõttes kuhu liigub nagu? On sellest suhtes, et võibolla, et miks on kulturismi tase kehvem kui oli ta kuskil 90-ndatel suures plaanis või kas sa arvad, et see väide on tõsi, mis ma et on ta nagu ainult andekuse taga või on seal et jah, et siin on see, et alati ei ole rohkem, ei ole parem nagu, kas või see keha vahasest ikkagi vanast ei ole, noh samas peaski öelda nagu, et ma ei tea, ma ei nagu ei oski isegi vastata sellele, noh, et need suured kõhud, mis on nüüd see tootu siuke esteetika probleem nagu mis palju teile meelda, aga samas jälle, kui ei kasutata siuks asju, mis need kõhud võib-olla ajavad niimoodi punni, siis ka üle lihas massi ei tule järgi, et siis oledki siuke nii-öelda 90. Stiilis seal profi tasemel, mis need võistluskaalud olid, 110 kilo, Arnold oli 188 senti ja ta kuivamad vormid, et ka 100 kilo kanti vist oli nii. Et samamoodi need Kevin Lavroned ja asjad, et ega nad ei, on, ei kaalunud nii palju, nad on seal ka nüüd oli mingi 110 kilo kanti vist võistluskaalu alla selle nii kui et eks üks kes aga, on Mr. Olympia võitis see Sean Roden ja. Või siis Dexter Jackson, et nende võistluskaalud on ka seal alla 110 kilo ja noh, samas nad on, ikkagi näevad suht üksid 90 välja ole üksid nagu friigid nagu, et noh, Dexter Jacksoni see keskkoht hakkab ka vaikselt kuradi aga see tuleb aga see on nagu pika ajab jah, et see on nagu vanaduse siuke võlu, millest keskosad ikkagi lähevad laiaks, kui sa vaatad ikka see Kevin Levrone väljast oli siis jalad vanainimese jalad tuleb nii-öelda siis keskosa lähevad ikkagi laiaks nagu, et aga see jah, see nii-öelda see, et kõhud lähevad suureks, see on siis kasvuhormooni no see on nii palju niiku, et on osad, et niiku, et nad söövad nii palju, esiteks on ju pinnitud sellega oma seda magu välja, sest ega kui nad tõmuvad sisse endale, siis nad tekib ilus see kõht, aga see, et nad ei kontrolli seda lava nii palju niiku. Ja siis eks see ole ka, et kuidas keegi võibolla laeb enne lava niiku, et kui sa laed niiku samal päeval hästi palju, siis pärast madud see kõht läheb sul niiku, et aga noh, sama selle on väga populaarne, et see sama insuliin ja kasvukas niiku koos niiku, mis paisutab neid sisorganeid niiku eriti palju, et siis aga noh, ma ei oski nagu selle kohta nagu sõna võtta ja noh, et kes eeskuju on, eks me eeskuju on ma enda juhendaja, kes mind on nagu juhendan nagu nüüd aastas 2014, kui ma hakkasin. Koer reisk. Koer reisk. Seda teeb. Ta graabib tiivaneid, siis tahab tähelepanu saada. Aga nii. Kuidas te võite selle teemal arutada, kui ma lähen koera korral kutsuma, aga kuidas dopinguproovidest siis inimesed läbi saavad?
et noh, ma saan aru, et tüppavad maha aine õigel ajal, aga on ka nagu mingeid, noh, kuidas tavaliselt suhtutakse selles või kuidas nagu neid saab nii lihtsalt nagu manipuleerida neid dopingu proove? No ma ei tea, ma ei äske sellel teemal lauselt nagu eriti kaasa rääkida, sest mul ei ole kunagi, ei viitsi ennast harida teemade, mis nagu otseselt mind nagu ei puuduta, nagu, et mul ei ole põhjustanud kunagi kuskil kõrval liilida, et siis ma ei ole ka sellega ennast nagu kurssi viinud, nagu, et noh, et aga jah, eks see tavaline klassikaline. Eks see klassikaline see oli, kus et nagu jätad nagu öelda ained õigel ajal ära ja siis vaata, kus mehed mõtlevad seal, kui tulevad need proovid, kas nad ikka jõudsid nagu õigel ajal nagu need ained ära jätta ja siis teine asi, mis seal tuleb nagu see, et mis nagu kommenteeritakse, et aah, kuule, ega see pani aineid on ja kuidas ta lavani kehv välja nägi, et aga see ongi lihtsalt nagu päris palju, see ongi see põhjus, et jäätakse mingi võibolla 3 kuud seal mingid asjad enne ära ja 3 kuuga jõuab keha väga nagu tühjaks minna nii-öelda, et kui oleks nii-öelda see naturaalne vend ja dopinguvend pandud 3 kuud varem nagu lavale kokku, siis loomulikult oleks see dopinguvend on ju päris palju nagu üle sellest, aga noh, kuna sa pead lava ajaks pead nagu puhtaks saama, siis sa annadki omal seda lihasmassi kõike nagu ära nagu. Ma mõtlen seda, et kus on tulnud selline üldse arusaam, et üldiselt inimestel, et kui sa nagu siis tarbid, et siis sa just kui ei peagi enam trenni tegema ja toitumist jälgima, et kus see mõte vist tuleb üldse või? Ma ei oska öelda, sest noh, et samamoodi, et kui, mis on nii, et kui ma kasutaksin, et siis ma oleksin no, siis maksin 130 kilo kaaleksin võistlusvormi, et kui ma kasutan, siis mul keharasv poleb ise ära, niiku, et ma ei tea, minul on küll nii, et noh, vaata, kui ma käin võistlema, siis ma tahan alati olla niiku, ise endast parem, niiku. Kui eelmine kord. Kas või, jah, et niimoodi, võibolla noh, see lihas palju, see kõrde lihas ikka mu kasvab, niiku, ja siis, aga ikkagi see vormi suhtes, niiku, et sa tahad endast parem olla, vaata, kui sa endast parem on ja siis noh, see jääb ennast laval, niiku, et siis isi kui sa oled nagu võistluseks valmistudes kasutanud mingid asju, siis kokkuvõttes ikkagi see dieet ja see rutiini talus ja see on ikka nii karm, sest minul on küll nii, et kui viimane võistlus oli, et lihtsalt nagu sa tuled treenist, ma ei kujuta ette, kuidas nagu treenist suudad ennast ikkagi käima tirida nagu, et noh, et treen oleks nagu hea ja siis lihtsalt sa lamad nagu diivani peale, sa mõtled, et sul on raske kõndida, sest sa tunned, et sul kehas on energias nii tühi, et sa jõuad seda jalge alati tõsta ja siis mõtled, et ma pean pelgusse minema, et noh, siis jõuad ka rohkem, et vaata, jõuad rohkem, siis on välimus nagu kuivem, siis jälle näed seda vahetud tagasi sidet ja mõtled, et ma jõua lihtsalt sinna veetsi sisse tuterdada, nagu, et kui tahad ikka väga head vormi, siis jah, et ma kujutan ette, et topingu vendasid siin, noh, nagu radaris oli, et ka jõusaalis on ju kasutatakse hästi palju mingi tava inimesed, et neid võib tõesti olla, aga no, see isegi oskaks aimata, et nad midagi kasutavad, nagu, et nad on lihtsalt sellised paksud või sellised nagu. Aga kuidas ise endad, kas sinu viimane võistlusvorm on siis parim, mis sa oled nii-öelda lavale toonud või kuidas ise nagu oma selle arenguga rahul oled olnud? Ma arvan, kindlasti oli mul viimane kõige parem, nagu. Et mul kehakaal oli vist nagu mingi 1,2 kg oli üleimise aastaga võrredes oli rohkem, aga kindlasti mul seda kujus ja triip ja asju oli kehas ja keharas oli oluliselt madalam, kas just oluliselt, aga kindlasti madalam, et näiteks ma mäletan, kui ma sinu Mr. Universumil läksin, siis tõusin mingi võistlus, noh, käid ikka WC-s ja niimoodi vaatad ja peeglist ennast, nii. Et vaatad ja mõtled, kurat, see küll minu keha ei ole nii haigelt kuiv, nagu et muidugi jääd rahule, aga noh, eks ma siin jälle nagu teed nagu tohutu töö ära, nagu kõik üritad teha 100% maksimaalselt ja siis mõtled, et ah persa, ma ei viitsi selle grimmi panna, et ma nagu nii saan finaali ja siis paned lihtsalt mingi krundi peale ja siis vaatad ja lõikad endale lihtsalt nii loljaka asjaga näpu, et kui kolm nädalat tagasi mul oli Balti meistri võistlused, kus ma olin küll teine, aga lavapillid ma nägin enda jaoks oluliselt parem välja, kui ma läksin 3 nädalat hiljem Mr. Universumile, siis mul kindlasti oli vorm tükmad parem, mul oli kõik asjad puhtamad, aga ma laval nägin kehvem välja, kuna lihtsalt, no, ei tea, ma hakkasin mingi ette kujutama, et kui ma võtan, seal on see nakis on see, et seal on see rõve, siuke, see tökad krim, mida sa paned vahelt peale, see määrib igalt poolt ja siis kui sa võtad mingit selja poose, siis nad libisevad need käed ära ja siis võtsin, ah persa, et noh, et ma ei pane seda peale. Ja siis üks
fotograaf, kes on ise ka mingisugune võistleja, tuleb siin lava tagasi, mida sa tegid, et sul on eluvorm ja sa lihtsalt tuled lavale ja sa oled nagu lumivalgeke ja samamoodi nagu vaata nagu lava taga vaatab pilte peeglist, no seal on see valgus on nagu ikkagi ämar, mm. seal ei ole vahetisi, kas sul on krim peal yeah. vaata, kurat, ikka päris hea nagu, ja siis noh, naine tuleb selle fotoaparaadiga noh, et võrdus, vaata, kui sa lava tagad, sa mina, mul on küll alati selline tunne, et ma olen kõige väiksem, kõige paksem nii, seal laval nii, et kui sa ei näe ennast võrdlustes nii, ja siis, aga samas ma olin suht kindel, et kurat vorm on hea, oli parem kui aasta tagasi, kus ma jäin ka seitsmendaks täpselt finaali ukse taha ja siis vaatan neid pilte ja mõtlen, et täiesti, kuidas on võimalik nii, et endast jumala vorm ja vaatab pilte ja jumala pläsa, mingit detaile kuskil midagi näha ei ole, aga noh, kuna seal on see hästi tume krim ja prosektorid on keeratud maksimaalselt teledaks, et siis need, kellel oli see tume tökad peal, võibolla isegi mitu korda pandud ja ma lähen täiesti ilma, siis... Aga kas see, nii-öelda see tökat on siis ka selle nakki standard, et nad ei tahagi, et oleks teise krimmiga peal või... või ei, sa võid olla üks rikmiski krimmiga lihtsalt, no vaad IFB-s on nüüd see tökat on nagu, vist ei ole lubatud, kui ma määrib nii palju, aga nakkis ei ole nagu sellega nagu kaasa mindud, et isegi kui ma käisin Soomes, Mr. Universumil oli ka mingi võistlus, siis seal oli reilites oli ka kirjas, et see tökat ei ole lubatud, siis ma panin ka mingi kuiva krimi peale ja siis lähen sinna lava taha vaatan, kõik panad seda tökatit peale, aga tökat lihtsalt selles mõttes visuaalselt annab hoopis parema tulemuse mm. nagu, et seal siis pärast vist seal mingi, seal Soomes oli vist poole, et nii, poole võistles palju jälle, et siis ei ole lubatud, et pühkige see tökat maha endal, siis need indud seal kõik pühksid seda tökatit endal maha, aga õigegi sul on eelis ees nagu, et ja siis ma Soomes, kuna ma sain seal kolmanda koha Mr. Universumi, siis sealt tuligi see lolli tee, et noh, äkki ma ei pane krimmi, et see enda arvast ma nägin, ei ole hea kuiv välja nagu. Aga midagi, kus ma nüüd selle jutu jõuda tahtsin, aga... aga see, nüüd järgmine kord on siis, lähed mingitele uutele jahimaadele või? No ma ei oska öelda, mul praegu on täpselt siuke tunne, et ma ei tea, kas ma nagu viitsin valmistuda, kas ma nagu... ma ei tea, kuidagi natuke see siht on nagu, ei see enda jaoks nagu kaduma läinud, et võibolla siis mingi suve poole ma siis võibolla mõtlen, et kas võtta ennast käsile nagu hakata valmistuma, aga jah, et ma mõtlesin, ma ei viitsin enda Saksa enam Mr. Universumi minna, et noh, ma saan nii finaali ja ma olin nii kindel selles, isegi üks kohtunik pani mind esimeseks seal, aga siis kuna jäin seitsmendaks, siis mõtlesin, et tahaks ikka sinna finaali saada, et ma ei tea, võibolla ma lähen sinna võistlema, aga siis tekis ka mõte, et ma lähen sinna IFBB NBC sarja klassikalise kulturismi, kus mu võistlus ka võib olla mingi 100 kilo või 98 kilo, et siis võibolla ma valin mõne siukse võistluse ka sealt välja, noh, kus see Jüri Leinval nüüd käis ja võitis. Kus see kõige lähemal on, kus see klassik 100 füsiiki tehakse? No seal on nagu need kõik kategooriad ikkagi koos, on kulturismid ja klassikud kõik koos ja naised kõik koos, et kui algul oli see NPC oli ainult Ameerikas isenevat, siis nüüd kuna see tahavad haarata nii palju, siis tegelikult on Euroopas on päris palju neid IFBB võistlusi või NPC võistlusi. No Arnold on ka NPC sellest suhtes vist või hetkel ikkagi või enam jala või? Arnold Classic on ka ikka NPC No ikka, yeah. Ma ei saagi aru, see on nagu nii keeruliseks vahetud, et teevad oma sama nimelisi võistlus on ju, siis on sama nimi, aga tegelikult nüüd on ikkagi, on nad erinevad nagu, et kui sa teed ühes liigas, teed selle oma pro-kaardi ära, siis tegelikult see Mr. Olympial ikkagi võistlemise minna, kuigi liiga IFBB on sama nagu, et ma ei tea, see on nagu suht keeruline, aga ühes on, kui ma lähen, mõtlesin, et kui ma lähen, siis ma lähen sinna klassikalisse. Ja sellepärast nagu mõtlesin ka, et ma ei pea nii palju pingutama ja ma kehakaal üles ajama, sest nakis on mul nagu see ebavõrdne asi, et seal on pikkuse järgi, et seal ei ole kaalu järgi, et paratamatult sa pead olema ma ei tea, kohutavalt suur, et seal nagu rinda piste seal mingi 115 kilostega ja ma olen mingi 100 kilone näiteks, et see nakis ikkagi, mis on see hooaja põhivõistlus ongi vist ma tean, on seal ka nakis, on ka nagu ongi kui Mr. Olympia on IFBB selline aasta suur sündmus, siis nakis on ka mingi samaväärne või kuidas? Nakis on sügiset ja on Mr. Universum ja kevadet ja on MM.
et ma ei tea kumb, kes siis, yeah. kes siis mida väärtustab nagu. See nakis on ka aga ikkagi... neid väiseid võistlusi seal igas riigis, sest seal nakis mõnest on ikka väga populaarne nagu, et seal nüüd juba see Hiinad, Jaapani kõik need ka kaasatud sinna, et see on ikka päris rahvusvaheline seal näiteks Mister Versumil ja sõksas võistlustel on ikka seal ühes kategoorias oli seal mingi isegi üle kas 30 üle 30 võistle ühes kategoorias on nagu, et ja kõik sefid oli jumal ägedas vormis, võtsin, et see, kes viimaseks ei tohiks vabalt esimene olla, et see päris jõhkir tase on seal tegelikult. Ja, ja ma ise mõtlen ka, et see top 3 on ikkagi, ikkagi kes on see, mis ta nimi on, on Peeter või? Piit, ei ole. See, kell on räiged sellised sümmeetrised biitsepsid, kes ka... Molnar. Molnar, jah, jah. Nägin ka Rumeenias, tegin selfie tema, kes... Aga ja ta on ka hästi lühike oli. Ma arvasin, et ta on pikem. Ja ta on mingi tõesti mingi meeter alla 170 vist või? Mingi sõike. Et ta on vist üks sõike kõige prominentsem nakivõistleja vist. Ja ta võistab ka nagu erinevates liigades. Ja, ja. Ta võistas ka seal selles liigas NBBUI, mis ta võitis, kus ma seal Soomes käisin, mis ta võinud versioonil. See nagu, ma... Pigem väga paljud on need, kes käivad seal, kus nad tahavad. Nagu. Seda enam, et tänapäeval ei tee ükski liiga, no, väljardud üks liiga, see on Eesti liiga siin, ei tee ettekirjutuse sulle, kus sa tohid võistelda või kellega sa tohid rääkida. Või. Et see on nüüd vahelda, aga kes superstaarid, noh, pärast matun, et superstaarid ikkagi on need Kai Greenid ja need prohikulturistid seal, mis on nüüd see IFBB NBC omad. Nagu. Et... No see, ma arvan, et see käib ka nii, et mis liiga oskab nagu nii-öelda seda raha kaasata sinna kõige rohkem. Ja. Jah, aga väiks see on ka nagu, et ta nagu algusest peale on ikkagi see Arnoldi all tulnud, nii, et ta lõhki läks nüüd see selleks, aga jah. Et mis teha, superstaarid on seal ja aga samas keegi keele sul valmistuda ja minna sinna võistlema. Mm-hmm. Kui võidad oma katti, siis saad profilitseinse ja minna võistle koos kõigi ringil enam ei võistle, aga mine võistle koos kellega iganes, kes seal need tipud on. Nagu. Et selles mõttes nagu, on hea ja lahtine. Siis kui mina alustasin selle bodybuildinguga Eestis, siis sellest võimalust ei olnud. Nagu. Siis oli ainult läbi liiga, alaliiga ja kui sul oli veel oma konkureeriv toidulisene firma, siis ja üldse unista. Nagu. Küsimusi? Aa! See läks, mul läks meelest ära. Veel ei lõpeta ära. Ühesõnaga enne siis... Monteerime välja. Enne siis palusime teile küsimusi esitada meil Instagrami ja siin tuli oma jagu ikkagi tuli neid, et võtame nüüd mõned siit ette. Mingid palja porgandi küsimused ka, ma arvan, et me küsisin täna. Jääme teemas. Ma küsin ühe küsimus, mis mulle endale väga meeldis. Georg Kasik on küsinud, et kas suhtled veel Mr. Mesiga, millal uus treeningvideo koos Nõgeste ja Pärmiga? Ma ei ole Mr. Met väga kaua näinud. Nagu. Viimati ma tean, et see My Fitnessis oli treener, aga ma ei kujuta, et midagi. See on ikka legendaarne video. Ma ise polnud veel jõusallis käinud, aga ma seda videot olin näinud ja nii meeldis. Mingi aeg ma jah, ütsin talle, et, nagu, et kuule võiks mingi kolmanda osa teha mingi eriti pulli. No, see oli aasta tagasi, aga siis ta arvas, et ta tahab raha selles saada. Ma ei tea, mul ei ole kusid seda raha võtta esiteks see video. Ma ei tea, mul YouTube ei ole ka selle maksetega seotud. Mingi aeg mul isegi oli, aga siis vaata, kuna ma olen sinna videosid päris palju pandi. Mm-hmm. Kunagi YouTube ei olnud selle copyrighti, nagu, see yeah. kõik, mis ansambli panna. Aga nad tagant järgi hakkavad vaata neid copyrighti või neid... mis teatud ansamblid, et sa ei tohi nagu kasutada seda muusikat seal ja siis kogu aeg tulid kirjad, et näed, sa oled kasutanud, no, kurat, kui ma olen mingi 10 aastat tagasi panin video üles, no jah, siis teil on teised reeglid ja siis kirjutasin mulle, et, no, et jah, et isegi ma ei saa teenida oma kanaliga, ma ei tea, kas keegi oskab aidata, siis ma oleks väga tänulik. Siis ma viitsis ka neid videosid teha võibolla. No, me ka ei teeni nii, et mis sa teed, no. Siis tuleb neid make-up tutoriale hakata tegema ja nii edasi, et siis kui teinid on vaja. Võtta termisel. Jah, küsitakse, et kuidas on võistelda väljaspool IFBB-d, et küsit, et nagu kas rahaliselt kannatav, et võidu preemiad, osalustasud, et kulturism on ikkagi pigem ei kannata vist ükskõik kus sa.
jah , et siis võib-olla siis tõesti , kui sa mingi , ma kujutan ette , et tegelikult see raha käiakse nii palju välja seal , kasvõi juba see , et sa pead ühes kuradi , kui sa lendad juba Ameerikasse , võtad seal mingi need hotellitoad ja asjad , et siis isegi need profid , kes seal jäävad sinna tahapoole , saavad võib-olla mingi auhinna , et siis kindlasti ei tasu ära , et ma arvan , et see sihuke kasum või see tuleb võib-olla pigem sulle niipidi tagasi ringiga , et noh , et ma ütlen , ma söön oma neid toidulisandeid , toidulisandid.ee veebipoest , et siis noh , inimesed ostavad lihtsalt , toetavad võib-olla mind sellega või siis tõesti tellivad mul treeningkava või kuna ma ise olen nagu siis nagu oma see noh , ise olen iseenda reklaam nagu et pigem tuleb see ringiga , et see kulturism on , ma arvan , sihuke amatöör sport on igal pool niimoodi , et pigem noh , kokkuvõttes sa maksad ikkagi kõvasti peale sellele või siis Gretel on küsinud , et mis sind kõige rohkem motiveerib ilmselt siis trennialaselt ma eeldan mis motiveerib , ma ei oska öelda , ma mõtlen küll , et jah , et tegelikult et keha arendama või siis seda vormi tegema motiveerib iseenesest see võistlus nagu , et mida põhimõtteliselt ma teen nagu pool vägisi , et noh , et okei , ma lähen sinna võistlema , et siis ma pean motiveerima ennast sellega , et ma 100% nagu pühenduksin nagu , et kui ma võistlemas ei käiks , siis ma ei kujuta ette , kus mul see motivatsioon tuleks , et keha nagu timmida või noh , muidugi sihuke enam-vähem keskpärases vormis muidugi suudab keha hoida , aga ma ei tea . Küsitakse , et kas trenn on teema , siis mõeldakse vist trenpolooni , et kas see on aktiivselt tarvitatav . No see koht on mitte samamoodi , see valik on seal nii lai , et see , kes tahab , võtab oma piltlikult oma proteiinid kanalihast , kes tahab , võtab loomalihast , kes tahab , võtab kohupiimast et see on täpselt see , et mida keegi eelistab , mida keegi usub ja minu see noh , see , kuidas samamoodi ka ma ei ole ka kuskilt guugeldanud või niimoodi mingi suvaliselt lähen kuhugi netilehele , et kuidas kasvatada piitsepsit või kas panna trenbolooni või mis iganes asja nagu et minu see ma pole isegi salas siin seal ikka oma blogides asjades välja toonud , et minu juhendaja on IFBB büroo , kes on võitnud väga palju profivõistlusi , kes osaleb juba 4-5 aasta järjest Mr. Olümpial , nii et minu teadmised tulevad kõik ainult sealt , isegi kui noh , mõtlen vahest , et kui ta mind toitumise või noh , kõigega nagu juhendanud on ju , et siis ise mõtled ka , et noh , kuule , aga osad uuringud ikkagi näiteks ikka räägivad muud juttu mingi toitumisalast , aga samas pole viitsi sellele nagu tähelepanu pöörata , et 100% usaldus , see on kandnud ikka sitaks hästi vilja ja iga aasta on asi järjest paremaks läinud ja et pole mõtet asja muuta , kui toimib . jah , et noh , aga selles ma olen ka absoluutselt nagu nõus , et ühe sihtpunktini on mitu erinevat teed , et kui oleks ainult see üks ainuõige , siis kõik seda ühte ainuõiget teeks , aga praegu ongi see , et tehakse erinevaid treeninguid , erinevaid toitumisi , erinevaid mis iganes asju nagu , et erinevaid lähenemisi on , aga noh , kui noh , jaa , ikka jah , et kui on mingi minu see juhendaja , kes teeb siuksed vormid , et vormi tuuakse proffide seas välja , et Mr. Shape ja nii edasi , et siis miks ma peaksin tema nendes tõdedes asjades kahtlema , seda enam , et ma olen ise teinud ikka väga head vormid , et miks ma nüüd võitnud just ei ole , siis noh , võib-olla siis jääb see ikkagi see kuskil geneetika või selle taha pigem võib-olla , et kuigi seal Mr. Universumil jälle siis , kui kohtunikud tulevad ja kuule , sa olid ikka kõige parem , on ju , siis mäletan ise kuradi after party või kus see mis iganes see on siis kuulge , et tõstame nüüd Jokeri terviseks , me tegime talle ikka liiga onju , et ta ikka oli kõige kõvem mees onju siis on küll siuke tunne fuck nagu et miks sa nüüd laval , kui meil laval ja miks sa seal kohtuniku laua taga ei hinnanud nagu õigesti onju sellepärast , et oh ei saanud ju mingisuguse noh , meil olid kokkuleppeid hindudega või saksa oma kohtunik oli seal , et noh siuke pasa poliitika käib vist igas liigas nagu teemist tead nii , issand , mis siin veel võtta siis kas küsitakse veel , et ainelist , kas TNP-d kasutatakse Eestis või on see popp siin ? See TNP on siis , millega mul ei ole kokkupuudet , aga noh , ma olen noh , vaat kui see
käid selles ringkonnas, siis seda, isegi kui ma ei viitsi, ma tegelikult ei huvita hästi palju nagu inimesed tegema seda, aga nagu ikka kuuled ja lihtsalt rääkime nagu, et see on siis nagu öelda rasva põletaja, mis siis kõige tõhusamalt üldse põletab, aga mis on nagu samas ka mega ohtlikus, mingi sefid on pimedaks jäänud. Ma vaatasin ka, selle kohta kuradi kõrval mõjusid mingi aju mingid jutud ja et jah, et siin, et pluss oli nagu kogused nagu vahest nagu googeldan nagu, et millised kogused nagu soovitatakse ja noh, ma mõtlen tõesti, et ma võiks ennast naturaaliks pidada küll nagu, ja samamoodi nagu, et siin liikus vahepeal mingisugune, mida ma ka foorumis vist jagasin, mingi, et mingi topingu ainete kava aine on mingi tipptreener, seal vist on neid nimesid küll toodud, aga noh, kes siis soovitab oma klientidele, kes on amatööritipud või profitipud, seal 10 000, ma arvutasin see kokku mingi 10 000 milligrammi nädalas vist nagu umbes on neid ained kokku ja siis ma läsin ka, saatsin ka oma selle juhendale, kes on Mr. Olympial võistleb, et kuule, et sa sükkast kava oled teinud või ei taha, siis ta kirjas mulle, et ma mitte kunagi ei kasutaks endiga liiga jõhker nagu. Aga samas see ongi see, et kavad liiguvad ja noored tegelikult või isegi noored olema algajad, kes ei salast midagi ei tea ja nad hakkavadki selle järgi tegema nagu. Ja siis ongi see, et jooksteks arsti juurde, mul on tervis läbi, topping on kahelik ja nii edasi, et selles mõttes nagu, aga rääkida sa sellest ei tohi, siis oled õhutaja tegelikult see, mis ma siin praegu olen võibolla rääginud üldse, et me oleme siin topingud, me oleme kõik vangis sellepärast, et me julgesime rääkida sest teemast, kui sa julged rääkida, siis oled juba nagu õhutaja nagu, et inimese mõistusele siin vabariigis ei tohi. Siin üks küsimus on veel selle kohta, et kõige kangem toidulisand, mida oled proovinud? Ma ei oska öelda, see kangem, neid on nii palju erinev, pigem kangustub sellest, et palju see on, siis ajad seda nii kui, et kui rääks toidulisantest võibolla, kui reaalne on siis see, et mida siin kui keegi valel ajal maha hüppab asjadelt ja vahele jääb, et kui reaalne see on, et toidulisandis võib midagi sees olla. Ma ei usu, see on mingi krokodili pisarad ja mingi ma sõin mingi suguse proteiinipulvreid sees ära peta petist see on pigem bullshit arvan sama nii see pigem pole küsimus, aga see on nagu teema noh, võibolla me ei rääkinud võibolla otseselt sellest, et noored ja steroidid siis et kui mõelda lihtsalt noore inimese peale siis nagu mis on nagu kõige lollim asi, mida ta üldse teha võib või mis on nagu need ohukohad, näiteks noortel ilmselt ongi ohukoht on see, et googeldada, see ongi kohtlikum minnast ei saada ikkagi aru, et kui sa oled mingi 60 kilo näin ja siis sa loed mingi kuskil kirjutatakse ranniga olema nii kavast kes kaalub 130 kilo ja siis nagu üritatakse kohe arvatakse, et kui ma nii palju kasutan, siis nagu et siis kohe saanud sellises, aga pigem on ikkagi säpselt see sama kalorite võrdlus, et kui sa oled mingi teatud keha kaas, siis teatud hulga kalorit, et kui sul on mingi 5-liitrin ämber, et sa ei vala sinna 10 liitrit kuidagi sisse, nagu, et aga noh, samas nagu, kui sa oled noor, et siis loomulikult, miks ma peaksin soovitama või üldse arvama, et mingi topingu kasutamine on nagu normaalne, et kirjadi kindlasti noored nagu kasutavad need võistlustele erinevatele, sest need kulturismis juuniorid on tulnud ka absoluutseteks meistriteks, aga samas nad on juunior kuni 23, et nagu 23 on päris täiskasvanud mees, et ise tead, mis otsustada, aga jah, et ma ei tea, kuidagi raske oleks mul öelda, et jah, et kuule, noored te peate hakkama kasutama, kindlasti mitte, nagu, et pigem arendage oma raami, tehke võimeldage väidetavalt siis nagu, ma ei tea, otsustage parem hiljem, kas te tahate Arnold Schwarzeneggeriks saada või olümpiavõitlejaks suusatamises, et ma arvan, miks võibolla inimesed, kes ongi noh nooremad, neil on nii kogenud veel põhiargument on selleks, et nad nagu arvavad, et see on nagu miski, mida sa võid ainult korra proovida vaata selles suhtes, mingis mõttes jah, seal on tõde taga, ainult jah, ei toimi, ei on mingi vastu näidutus, et hüppa maha vaata, aga tegelikult sellel on ikkagi nagu, see lööb sul ikkagi selle naturaalse tasakaalus asja. Aga see oleme jälle minnast nagu kogemustest või selles kogustest nagu, et ja siis ka mingi radaris oli ka mingi teema, et näed, kui tõsine probleem see üldse on, siis ma arvan jumala siirat, et tegelikult see nii-öelda probleem kui selline, kas seda nii väga on, et pigem on ikkagi see nagu kari inimesi
kes lihtsalt tahavad siis kiiresti või tulemust saada või keharasva põletada, ja siis nad jooksevad ühe rasvapõletaja juures teise juurde, siis nad teevad ühte treeningkava või toitumiskava, siis nad teevad kolmandat asja, nad kuidagi ei saa, ja siis okei, proovime ka mingi dopingu või steroidid ära, see ka nagu ei tule tulemust, ja pigem on see, nagu see valdkond läheb laiaks sellega, et lihtsalt need proovid aretajaid on lihtsalt nii palju, et erinev inimene proovib, on ju, aga kurat see ei olnudki, üldse ei olnudki see tulemus, mis nagu on kirjas, nagu, et pigem ma arvan, see on nagu selline teema, et No siis kui tulemust ei tule, oletame, et kui tuleb, siis ju see pole ju, see ei ole ju pikaajaliselt ju hoitav tulemus selles suhtes, et ta ju selleks, et näha välja selline, nagu ta näeb, ja ta peab selgelt ju jätkama seda nii-öelda sama jälle nagu samamoodi nagu jõusaaliga, et kui sa teed jõusaali, sa tekitad lihastes kiiredad seda võimendatud anabolismi, et lihas kohanduks, kui sa enam treeni tee, sul lihas kaob ära, samamoodi see ongi anabolism, mis nagu paljuski nagu need hormoonid asjad nagu teevad nagu. Küsimused on vaikselt otsa ka saanud, mõtlesin, et ma vaatan, mis sa tõid meile siia, et ma pole ise veel kunagi ostnud, aga ma olen näinud küll reklaame kui sellest kõige vingemast D-vitamiinist. Ei, no selles mõttes, et ma usun, et kui toimaine on sees, siis nad kõik on täiesti okei, aga lihtsalt jälle, kes nagu tahab mind nagu toetada, siis ma oleksin väga tänulik, kui ostaks minu käest. Kui palju üldse D-vitamiini, mis on üldse mõistlik eestlasel kasutada siis? See on siis üks UG-d on, üks kapsel on 100 UG-d siis. Ja mitu? Mikrogrammi ja siis 4000 juud. Ja see on siis üks päeva norm on sellisele varjus elava 8000 või niimoodi on okei, aga ma ütlen, ma olen ise testinud elukaaslane kliendid, et üks kapsel tõstab selle D-vitamiini taseme nagu täiesti päris kõrgele nagu, et on normaalne sinu 300 tükki sees, siis tegelikult aastas on 365 päevad, siis ongi tegelikult aasta kogus. Ma arvan küll, et siin ei ole tegelikult isenest, muidugi võib seda D-vitamiinist üledoosi saa, see on sama nagu, et päiksekäes olla, et siis keha toodab, aga jah, Eesti on siuke väga palju päikest ei ole, aga samas ma ei ole kindel, et see päike nagu toodab seda väga hästi, sest näiteks Argo Ader on ka mu käest ostnud ja tossis oma sõbrale, kes tuli Austraaliast külla talle. Ta käis mõõtmes ja Austraalias on kogu aeg päike nagu. Ja tal oli teetaseme norm oli ülimadal nagu. Et ma ei panustaks sellele päikse sellele nagu väga palju nagu. Ja siis tõesti võibolla tõesti peaks olema ilma riieteta ja siis ka väidetad, et Eestis on nagu jaanipäeva paiku seal üks nädal enne kaks nädalat pärast on mingi siuke väike lühike vahema, kus päike üldse sul mingit D-vitamiini toodab, aga see eeldaks ka, et päike tõesti paistab. Jaanipool meil päike ei paista tavaliselt. Ja siis ma arvan, see on siuke vitamin, mida tõesti nagu kasulik vajalik süüa nagu, et võibolla see banaanifarm tõmbab D-vitamiini varud tühjaks ükskõik, kus sa oled. Aga teeme uues selle osa, et räägime, kus sind leida võib interneti avarustest ja kui nüüd jah, keegi veel üldse vaatab või kuulab, siis lõpus. Külla kuulab. Külnasti kuulab. Et kus mu blogi on, kus on juba 3 miljonit vaatamist või klikki tehtud enam-vähem Eesti siseselt, see on ka päris kaua üleval on see blogi, on drainhard.ee. Kui te soovite soetada toidulisandeid ja mind toetada, mul on selles mõttes nagu, alati võib igalt poolt mõjalt osta, ma ei usu, et me mingid kuldmune seal müüme, aga meeldiv oleks, kui te ostaksite oma lisandid toidulisandid.ee. Ja muidugi alati võib ka Instagramis või Facebookis mind siis jälgida ja ühendust võtta, et rohkem vist väga ei ole. Paneme lingid ka siia video alla ja aga super, et lõpetame selle episoodi väikselt ära, et nüüd läheme kolmekesti steroide sööma kõigil on ju mulje, et ma muud vahepeal ma juba muud ei söögi tegelikult aga suur aitäh, et sa tulid meie saatesse ja soovime sulle edu su tegemist. Ma näed, see nagu episood oli selline, et mis nagu annab vähegi nagu mingit insighti sinna, et kuidas sellesse teemasse suhtuda ja kuidas nagu üldse natukene ikkagi eesmärk on, et see teadlikus kasvaks aina, et jah, et tegelikult võiks see teadlikus olla samamoodi sama noorte või teema, et tehagi rahulikult selgeks rääkida, täiesti rahulikult, et
aga praegu on see lihtsalt nagu nii kriitilise selle, eriti koos selle suusatajatega, kus on loelise kommentaari, kus kõik tuleks maha tapab vangi panna, kõik õiged värdjad nagu julgesid nagu topinud kasutada, no mis sa siis tegid nagu, võtsid, praegu on see teema, et võtsid oma vere, panid oma vere tagasi ja petsid kaas võisle, et hakkame nüüd rahulikult mõtlema, et no mis see teiste nagu siis, no ma ei tea, minu jaoks käib see natuke, võiks või asja rahulikult võtta. Noh, loodame, et see varsti me ei kuule enam sellest, et tulevad tähtsamad uudised. Vot. Kuniks järgmine keegi vahel jääb. Ja, järgmise ratturini siis. Vot, aga olgu. Et, aitäh kuulemast järgmise korrani. Aitäh. Siin on kõik estetik projekt.